Hi, Jayne ydw i, a dyna Gwen. Mae Gwen yn mynd i'r ysgol Cynoed Sant, ysgol Cymraeg Cynoed Sant. Wel, es i ysgol gynradd Cymraeg. So, o fi eisiau plant fi mynd i ysgol Cymraeg i cael addysg Cymraeg achos mae'n agor opportunities yn y swydd pan maen nhw'n hena. So, mae Gwen yn cael complex learning disability. So, mae'n learning disability gyda'r autism. Yn y dechrau, oedd fi teimlo fod i tynnu Gwen allan yr addysg Cymraeg bydd yn well i Gwen. Ond oedd Gwen wedi cael opportunity i mynd i'r ALN uned yn Cynoed Sant. A oedd fi'n mor falch bod fi ddim hafte tynnu Gwen allan o'r ysgol Cymraeg achos mae Gwen yn dwlu siarad Cymraeg, mae'n hoffi siarad Cymraeg. So mae'n dda i cael opportunity i carry on yn siarad Cymraeg, mae'n ffantastig. Darllen yn Saesneg, oedd e'n anodd i Gwen, ond darllen Cymraeg, achos mae'n phonetic, oedd Gwen yn darllen mwy hyderus yn Cymraeg a mae'n siarad yn well yn Cymraeg. So, y challenges are gyda Saesneg, ond os mae Gwen yn gallu siarad Cymraeg, bydd y Saesneg yn ddod. Ddim eto, ond bydd e'n dod, achos mae Gwen yn hyderus nawr yn darllen Cymraeg. So, mae mwy hyderus bydd Gwen. It'll just sit into place, bydd e'n ffito mewn. Mae Gwen yn eisiau siarad am ei dydd, mae'n datblygu yn lyflu, mae popeth yn mynd fel fod e. Mae Gwen yn hoffi dosbarth fach, mae tua 10 o plant yn y dosbarth Gwen, a mae Gwen yn dod adre, a dydyn nhw ddim yn darllen allan o'r llyfr as such, mae nhw'n ysgrifennu shopping list a mae'n more practical i darllen, mae'n ffantastig. So mae Gwen ddim yn teimlo pressure o'r ysgol, mae Gwen yn cael hwyl, ysbryd ac yn datblygu at yr un pryd, mae'n ffantastig. Mae Gwen yn cael mwy un ar un yn yr ysgol ac mae Gwen yn cael cyfnogaeth o ffrindiau hefyd, ffrindiau sydd cael learning disability gwahanol i Gwen, efallai bod nhw'n ddim yn cael mathematics yn dda iawn, so bydd nhw'n helpu Gwen gyda darllen a wedyn vice versa. Bendant, mae Gwen yn hapus. Mae Gwen eisiau mynd i'r ysgol, mae Gwen yn dod adre ac mae hi'n siarad o'r ysgol. So a mae Gwen yn siarad i teulu nawr, she's just hyderus iawn. Dyw Gwen ddim yn cyfforddus yn siarad i bobl, so amser chwarae mae Gwen yn chwarae ffwtbol, drwy'r ar y iard, a mae wedi cael dewis i chwarae am district schools ffwtbol, so mae Gwen yn chwarae ffwtbol nawr. Am y tîm, blwyddyn diwethaf bydd byth yn wneud hwnna. Bod Gwen yn gallu gweithio yn Cymru, bydd hi'n cael swydd, a just siarad Cymraeg ac yn bod yn hapus. Mae Gwen yn hoffi siarad Cymraeg. Os mae plentyn Gwen yn gallu siarad Cymraeg, mae'n ffantastig. Just i hi bod yn hapus, hyderus, a just cael swydd, really. Dwi ddim yn gwybod beth mae dyfodol yn mynd i edrych fel i Gwen, ond os mae Gwen yn gallu siarad Cymraeg ac yn Saesneg, os mae Gwen yn gweithio mewn Asdas, mae job opportunities yn agor i rywun sy'n gallu siarad dwy iaith ydy e. So dyna pan dwi eisiau Gwen i siarad Cymraeg, to open those doors. Paid â tynnu nhw allan o addysg Cymraeg, cael athro neu athrawes sy'n cefnogi nhw, a just don't give up. Bydd yn ffain. Dwi'n mor falch fod dwi ddim wedi tynnu Gwen allan o'r ysgol Cymraeg. I'm so proud I didn't.